Raden subabani dewek ngenoh. Pangidang jeung ingkeun nang wangi mudasaran tuk yadnya. Ane jani buka kesuecan pengabden di dewek. Mawastu nyidang memargi antar yadnya ne. Ya diastun kisah kesih. Keco ane munguh areng inek. Bede kone nyidang. Bede kane atur. Liu irago ngelah. Liu masih kane keatur. Kewalo makejang tu nak medasar banlas cario. Kewalo jak makito masih dewek nyamatan. Kewalo irago sing dadi nyumong ang dewek. Kamu mai nyatuang yadnya neluik, nyatuang yadnya neluik. Kamasi ko yadnya ko jaraning sastra. Doce mawin ni rago dadi jatmo dini di gumine. Do surut-surut ngaco dengan imadan yadnya punio. Apa nih kang yadnya? Gumawe akan suker caning jagat jah. Uleng tuni lok subad ini. Weh, sing dadi nak ngintip nak ngerawat. Pangsing cara sengaki sungguh wujo. Ampurayang titiang bapa. Saking tuni titiang jagi nyelap matur. Nangin enten-wenten selah. Duaning lantur bapa mabaos. Pang pesu kan isin kenah bapa ini. Man. Bawa membantan saya, Pan. Sampun, Bapak. Nika mawenan gegeson titiang nampakin Bapak. Tiragi titiang Bapak mabaosan. Manahang titiang wenten tamu. Cing jadonyen tu ni. Weh, mirip subuh je kekenah bani dewa sing itu. Nu ada lungsuran dah diajang. Bob ada waden mekejang tu. Nyen je patut ni nyamu berayo bang. Jak serot tu. Ye nadi jaga bang ye kamu. Sampun sami baktang titiang Bapak. Nika kantun sanes sukla-sukla. Anggen jagi titiang rahina. Sampun tiosan titiang genahnya ni. Nak. Pangketo bo. Bapa nak kalau yang ingat teng dogen. Nen malu. Ni aden ni dewa ni dicolakun ni. Uleng tuni sing ada cingang bapa. Turung panggil titiang Bapak. Lo sekar? Hijaunya lakon lo sekar nih. Lo sekar? Nah ujang syarat gen bo. Saya cingan bo eman mundur si buat yangnya. Memang dewa ratu. Semangan pi anak bapa bersibuk. Mulo jo dasari dewa jemat megarapan. Nak repot ngudiang semangan lo. Ye, ben bo metakon. Caranya biasa ganja. Nena jam kudo nih mbak. Yang lakarnya bantan saiban lalu. Weh, pangkuda anaknya membantan saiban. Men membantan kan? Ilo sudah manjus. Benja pen manjusnya. Mabantan lalu penggal ngajeng. Saat mabantan marah manjus. Weh, lo sekali dewa. Ya ni raga dadi nak lo. Apa buin bajang? Patut bersih kilo malu. Itu marah lantas membantan. Laut ngeres titi widi. Gitu. Weh, lo sekar. Tija membantan saiban bien. Tuh. Saya tinggalin ilo di bucun balene. Untuk keadaan subuh ada bantan saiban. Mbok subuh membantan besan tuh. Ye, ketut tuh. Jabakat sampatang. Kadena bantan ibi jabakat sampatang. Oko suat mabantan. Suat nyampat maksudnya. Marot yang nggak bantan saiban. Iya, piye nih loh nyampat?
Mbak coba nyampat milah neng tini. Mimi, adi bisa keto di. Nya nawa kena anak coba nyampat. Sang ada neng lapor jayang, biasanya kan yang lah gaya tuh. Cokonya gimana boy gaya. Jadi saya pengen besar kan gaya tuh. Gaya necen loh. Makan aja kan ngajeng. Saya keto po. Weh, Pak Muncul. Nyen jeliu nang nyemak gae dosan makahangan. Raket de cening menyamo ajak daduo pinaka suarga sekalo panggo hang bapa. Ane jani patut iatno dewa ngajak daduo. Aduh ni dua agung putra masana pendini. Yolas ane supelo nyenatur ngido. Nak irago lah sesuwon itu. Patut irago subakti ring linggih hidup. Sampun Bapak. Sampun sami margiang titiang sekadinikin Bapak. Cepat kan ada bapak yang suka ngerti. Ibina sampun naterang tiang di depan dan saiban. Jam marejang sebetlah. Telah kengken loh. Cabloke itu tekan parakane. Cok megarang itu aja ke dadu. Weh, sing dadi nak gitu. Pak Monto. Ane jani bapa lakar nite nan ketelun niatnya ni. Ane jani cening ngejak daduo sing itu. Dabda apa mau karo ni. Tuh, boleh. Ane di pelingih dadi supaya abang malu tu. Nah, lalu dab-dabang. Nggih, Bapak. Lu Sekar. Kan, Mbak? Ane jani buat bakal masoda wedang ring ida dua gong putra. Iluhnya maturan di pelinggih-pelinggih milahana. Oh, gitu. Unggah-unggahan jangan Mbak. Enjapan, Mbak yang ngatorang tiang nak sing kenal aja petaran yang melinggih ditu. Weh, sing dadi nak gitu loh. Ane sing tawang, ibapa patut takonang. Apang manut tekenane aturang. Untuk nak patut pelajahan oling jani. Mai loh. Luung nasib. Di luung nasib lu. Pasti nyodang beli dah lu. Beli, titang nyodang ida dua gong putra. Beli kadang sebab biasa nge kopi pedidi. Weh, lak adeng jangan jadi biasa angke dong. Nak nyodang dua agung ci nak gini. Jangan manci. Beli. Nah ada apa nih beli? Sugro dua agung. Niki wedan kopi. Ye, ilu ampurayang kasep gelah. Satu dua gong. Nah, ci cok. Titang nyodang wedang. Wedan kopi. Ledang cokori dewang unggah. Weh, cek setata ngerepotin gelah, yen gelah mau kita ngewedang, dong ne parakannya aja dango nih nggak enak gelah. Boya sapunika dua gong. Sake wanten, druenan kekirangan titiang. Puniki kewentanan ring pedukuhan, nenten sekadi ring puri. Sing jati itu lu, pamekas baktin lu, saja neken tuas. Nah, main apa? Li, ngopi dulu. Apa nih? Jangan minyak dan biceng. Bangsa. Li, diajak dango sih ngopi. Saja beli. Biasanya ngai kopi aja dango. Kadang subuh tawang beli tongos lima kejang.
Adi sarap dulu Agung. Oh, sarap. Seji. Keponakanku. Duryodana nggih dulu. Weh, tumben gelah ngerasa kopi buku kene. Ratu Dwagung, sampunan cokori dewa sapunika. Titiang sampun uni, ring puri, wedange dahat luwe. Akeh wang jero sane ngayane. Yening ngriki wantah titiang kemaon sane ngaturang ayah. Dumugi cokori dewa nenten wana. Sing jekitu lho. Rasan kopi ne. Kadirasa sing misi gula subuh merasa manis ne. Sangkaning ane ngaturan njur manis. Aduh, keponakanku. Di mana gulanya? Cokori dewa pas banget nyumbungan sikian titiang. Jatma dusun, tambah, tenuning tekening tata krama. Ratu Dwagung, malih pidan cokori dewa pacang kepuri. Loh, ya nulis sengker gelah nilar puri tuah di gang rahino. Ane jani subuh pitung dino gelah ada dini. Apang tu sing ngardi sungkan ida ajin dipun gelah. Puin mani semeng gelah bakal mewali. Sapun api Dwagung, benjang semang. Loh, entu nak maro pangrencana. Sangkaning sayan-sayan banget pemargin gelah. Ngenohang di subane gelah dipuri. Nyen ane mosoda wedang, ane stata menyodang kayu. Ratu Dwagung, boya kering puri akeh wenten pengayah. Mang jero sane mosoda, napi malih wenten karya. Loh, ya nunduk pengayah bajang-bajang dipuri saja liu. Ya nirgamayang sekadi ibu ngancangi, warnanya ne barat, nerempayat nedang kemang. Nanging tuara ada ne mambu mik, kayun gelah. Loh, ibu ngancanging isekar gadung ane kayun nang gelah. Ya diastun ya sing mentik ya dialas. Bunganya ne mik ngalup, tumadak bunnya ne olas, ngelilit ipunyan kayu ane tuh. Tuahan tuh ane ada di kayun gelah. Yo ibungan sanat selayu layu layu layu. Kena bani dewa ngeresepang wacana ni Dwagung Putra. Uling di seledet i dewa ni. Uling di geride pun kena i dewa ni sebuah kena pun bapak. Bro di tiak bapak. Ida Dwagung Putra ngarsang sikian Joko di dewa. Mangdo ngiring i pemargin ida kepuri. Men. Kengkian i dewa. Bapak, yen sampun bapak nitahan. Dok kapan titiang pacang tula? Men keto galang kena bapak ni. Dugero titiang Ratu Dwagung. Penyerawan duwe sampun siaga ngiring pemargin palungguh Joko di dewa. Ngiring esong sampunnya. Men ngiring sapun api kayun Joko di dewa mangdon atas sentuh. Apa? Lapan pesan Bapak. Iluh karuni bakal ngiringang gelah mewali kepuri. Nampingin linggih gelah pinake rabin gelah. Itu Bapak. Ini subuh kewah ni dadi nak tuang lah anak bajak.
Ada nang ideh melarapan terus nawasih. Yen bang, pada lem bianak yen sing bang. Boleh kira go nyudat dan tresnan bianak kadane. Yen bapo nyuang tuh didong benar. Gak benar itu, kakek. Awang. Di jeruk-jeruk kok. Gak benar itu. Pagar makan tanaman namanya itu. Mapan benjang semang pemargin cokori dewa. Dijang jagin abda bang. Dijang bongkoran tangkil ngatur daging yatnya ini. Ing, iring itu dua agung putra kepedukuhan. Nggih, Bapak. Nak lautang. Sebut jang yang lilir. Adi sebut. Nak ben mana? Mana deman. Ben mana kau ni penyokal pemulih? Sebut jang. Sebut kengkeng. Peluang tu. Sebut boleh mana. Kena jang asingnya. Dini sindang mau belanja lo. Hah? Dini sindang mau belanja. Nah pokoknya sebut jang asingnya. Dia tu. Ya. Kengkeng ni. Loh, pasti bien ngabau kopi. Pasti bien ngabau kopi ya? Kopi? Oh, kopi. Kopi nih, Banten nih, Banten. Bien beli lar. Aduh. Sing tu jajo di tu. Oh, nage jajan nih, ada jajan nih. Kan? Ada putih kuning, manca warna, selam, jangan cengkal tagih. Keadaan si budok kalau. Ken segah hancang tangian ci. Kek nenak. Kengkeng. Aneng ranang jang sebut nih belir. Oh. Ben mana rago kal boleh? Lo. Lu. Sujatin ni lo. Panggil lo nawang. Sebut kena boleh. Ben mani beli kal mulai lo. Sing bekal beli gitu belak. Jangan bisa jorok ye. Aduh, sebut kena beli ni. Mai jak nganten lo. Anten aja. Kan. Nen malu. Nak ngeling mado apa su ye? Bukan tau, si bibit si su ye. Duh. Kan. Ben mani belikan mau balik ke puri gitu. Oh lo. Mimih dawa ratu. Kaden aja nih ya. Sing ben dia tiang repot tuh. Ya. Lem kopi telah. Budak. Weh, tawang beli nak jos saja dagang kopi ya. Kalau suat ben mani agak sih masih. Sing yang urus kene bene. Wah, sing cocok lamun kena ne, Pok. Kene sing kena ha. Terasi. Nen lah. Sing ci subong uren gitu. Udah ci bang undang. Nyengen bang undang ci. Gubernur, bupati, camat, perbekal. Dadah. Bisa godangin rumah sing undang. Wah.